Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere 4-5 vlog aynı anda çekiyorum. Yani bir videoda tam 5 tane falan vlog göreceksiniz. Bugün Topkapı Sarayı'na gideceğiz. Doğaltaş alacağız. Başka ne yapacağız? Taksim'e gideceğiz. Galata Kulesi. Bu arada Doğaltaş işin... Arabalar geçiyor. Doğaltaş işin eğlencesi. Öyle uğrarız sadece. Belki bir tane 2 tane taş alırım o kadar. İşte bayağı bir şey yapacağız. Uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar şu anda metrobüs durağındayız. Metrobüs gelecek. Metrobüse bineceğiz. Oradan tramvaya. Arkadaşlar metrobüs hemen geldiği için bir şey çekemedim. Metrobüs çok kalabalıktı. Neyse biz metrobüsten indik. Şimdi tramvaya gidiyoruz. Arkadaşlar tramvaydan indik, bayağı uzun sürdü. Caminin yapım tarihi 1491, bayağı olmuş. Ne kadar geçmiş, babam gitti. Arkadaşlar burada 390 yılında yapılmış dikili taş diye bir yapı var. Böyle upuzun bir sütun gibi şeyler. Şurada krallar var. Krallar balkondan nasıl bakıyor? Ortadakilerin kafasını sökmüşler. Burada tabelası var. Durdurup inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar ortadaki şu kral burada yapılan yarışmaları balkondan seyrediyormuş. Böyle seyrediyormuş yani. Burada Latince yazılar var. Bilen varsa yorumlara çevirsin lütfen. Yalnız arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Amazing bir video olacak. Yani padişahların filan mezarlarını gösterdim az önce. Genç Osman filan hepsi o tabut gibi temsilcilerin 2 metre altında gömülü. Buranın karşısı zaten Ayasofya. Şimdi onu çekeceğim. Burası Ayasofya. Büyük bir cami. Kiliseden camiye dönüşürüz zaten bilirsiniz. 1600 yıllık. İçeri girmeyeceğiz çünkü acayip bir kuyruk var. Gezerken dinlenmek için acıktım böyle yani. Peynirli simit yiyeceğim. Orada Ayasofya'nın dış cephesini yapıyorlar. Bu arada tadı güzelmiş. Gelirseniz yiyin bence. Bu tarafta daha yoğun bir çalışma var. Minareyi sökmüşler. Şöyle su aldık. Markette 3.75. Burada 40 lira. Burası da Topkapı Sarayı. Uzun bir yapı böyle. Burası asıl giriş kapısı. Yalnız sıra o kadar fazla ki. Yani şuralara kadar devam ediyor. Bende sabır diye bir şey olmadığı için bekleyemeyeceğim. O yüzden içeri girmeyeceğiz. Şuraya bir bakar mısınız? Nerelere kadar gidiyor? Ve oralara kadar, yani kapının oraya kadar gidiyor. Böyle çok fena bir sıra var. İnsanlar var ya, karınca sürüsü gibi. Neyse ben sabırsız olduğum için girmeyeceğim. Neyse gezimize böyle devam edelim. Çünkü buraya girmek delilik olur. Bu arada saçlarımı ilk kez görüyorsunuz. Şimdi çekerken fark ettim. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Ben ilk yaptırdığımda beğenmemiştim. Şimdi ısınmaya başladım bu saçıma. Yani normalde mavi olacaktı ama boya tutmadı galiba. Böyle su yeşil gibi bir şey oldu. Aşırı uzattık. Biz gezimize kaldığımız yerden devam edelim. Buradan atla geçiyorlar. Gittiler. Tarih burada hala öyle ki Türkler atı evcilleştiren ilk işte devlet biliyorsunuz. Burada hala atlarla işte ulaşım var. Gördünüz zaten. Hani giremediğim için üzgün müyüm? Hayır. Tamam. Bence girseydim daha fena bir kazık olacaktı çünkü yüksekmiş bayağı büyük bir sıra var. Yani bekleseydim zamanım gittiği için daha çok üzüldüm bence. Çünkü yani içeride 3-5 dakika kalacaksın ve daha da kalabalık arkadaşlar. Yani içeride de çok fena bir izdiham var. O yüzden üzgün değilim. Böyle içi boş mezar var. Oh my god. Surat. Mezar. İçi boş. Acil polis ekibi çağırmamız lazım çünkü ölüler kaçmış. Tamam, QR kodu okutacaktı. Ben geçtim. Böyle ücretsiz bilet. Çocuklara ücretsizmiş. Bunlar bana 6 yıl sonra artık ücretli olacak. Arkadaşlar babamın müze kartı iptal olmuş. 2 saat onunla uğraştı. Ben çocuk olduğum için ücretsiz bilet aldım. Hızlıca geçtim. Biz buraya girmek için yanlışlıkla kart sırasında bekliyormuşuz. O sıra bitene kadar bekleseydik herhalde ben kalp krizi geçirirdim. Sinir hastası olurdum. Babam sormaya gitti bu kuyruk başka bir şey için mi diye. Abi kart sırası için dedi. Babam da dedi ki gel oğlum bu kart sırası içinmiş, hemen geçeceğiz biz. Şimdi bir arkeoloji müzesine gideceğiz. Burada babamın söylediği kadarıyla kral mezarlar diyor. Lahit mezarları varmış, böyle devasa boyuttalar. Mükemmel karşılandık.
çıkıyoruz. Çok ürkütücü bence. Farklı bir dünyaya çıktım. En son yani çok korkunçtu o mumya. Şimdi Eminönü'ne gidiyoruz. Orada bildiğim bir sürü doğal taşçı var. Arkadaşlar ben bir sürü doğal taş aldım. 10-15 tane var. Arkadaşlar her attığımız adımda bir tane doğal taş buluyoruz. Şu anda Eminönü meydanında gibi bir yerdeyiz. Şurada Galata Kulesi var ama çıkamayacağım. Dayanamam. Çok tatlış ama bayağı saldırgan duruyor. Taşlarım elimde şöyle. Burada bir sürüler. Şimdi yine acıktım. Yani acıktık, daha doğrusu yiyecek bir şeyler arıyoruz. Normal. Gel yanıma gel. Yanına git. Aç poşeti. Hazırla. Abi sizde acı var mı? Normal. Normal. Abimin de normal. Çiğ köfte babamın naraçisi üstüne filan aktı. Abi bu arada bayağı yani aceleci çünkü çok fena bir kuyruk var. Acı. Neyse arkadaşlar ben şimdi bir eve uğradım. Sonra yani bir 10-15 dakika sonra yine çıkacağız. Çekime gideceğim yine size yeni bir vlog çekeceğim. Yani yeni bir video çekeceğim. Onu da izlersiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.